Hauzik maksu chay kuningi leptana nupilan ningsing thoram pangthokli haiba khanganabagi damak ngasi Delhi Jantar Mantar da nupilan observe tawnaba chatpa imagi mairagi convener TH Sujatabo house arrest tawduna thamkre ningsing thoram yawnaba chatkhibi ima event singna thawong asibu yaningdaba phongdokpaga lonena wakat khongjangsu changsinkre thawal apunba luk talgi mioi taret imagi mairagi mioi ahumga konana atai atopa mioi kayana saruyaki hari lonena security force na house arrest tawduna thamlibi Sujatana phongdokhibada Union Territory demand tawriba separate PU tawriba dudi moigi phambadadi allow tawi aduga praja akhoi innovation oiba khoi thani pan ki angang lekhidaba chahi ani makhai gi lekhidaba ita roi ahum lekhidaba adure ki chanupi chahi nipan ki sunatab lekhidaba lawdo ubada nomai kaptharak bada Sofia lekhidaba adugumba mayama ma khoi gi jiri da chanupa amana achumbe gi damakta justice da tawbuda loima sopa panna sibana ba mayama ma khogre adugi mama mamang da gi su hodana la aba tha trampan sida thokiba thodok mayam sina sakini akhoi bu sum kyang koina sumai thambido sina te koina pambadi tasengna akhoi bu tangdu laita da lehenbiu maikai mari chatpa ya da hanbiu relief camp da leiba se mai mafam da halanbiu haiba demand da ko changjan ba potni masi ago afaba thabak tawgi haiba pota sumaina namdhara gadi hen praja ga leiriba lenga pairiba punama ka yekna bo orakani masi tawida bana phai matung ta badasu akhoi da tawraga su atopa matung ta bada tawbiganu nupila nai bisi je hoji ju chathari haiba khangana nabagi damakta haiba akhoi gi nupilan of the kano se akhoi mayam silaga tawbani mafam se sida akhoi gi manipur dai su ima gi mayagi ima ahum aduga koi thawal gi apun baluki akhoi gi tal dagi su akhoi mioi tare yauro kana program si yaumina raga program si tawbani aduna hoji mayam si akhoi ma thadok tingai aduga akhoi protest in tawni haina akhoi sida leiri pung manga loiro matung da su mayam adum mafam se protest tawgidori nupilan ga sengba saktam adu mafam sida akhoi uchidori ai bo wafam sima aina mayam da haijari Hauzik maksu chay kuningi leptana nupilan ningsing thoram pangthokli haiba khanganabagi damak ngasi Delhi Jantar Mantar da nupilan observe tawnaba chatpa imagi mairagi convener TH Sujatabo house arrest tawduna thamkre ningsing thoram yawnaba chatkhibi ima event singna thawong asibu yaningdaba phongdokpaga lonena wakat khongjangsu changsinkre thawal apunba luk talgi mioi taret imagi mairagi mioi ahumga konana atai atopa mioi kayana saruyaki hari lonena security force na house arrest tawduna thamlibi Sujatana phongdokhibada Union Territory demand tawriba separate PU tawriba dudi moigi phambadadi allow tawi aduga praja akhoi gi innovation oiba khoi thani pan ki angang lekhidaba chahi ani makhai gi lekhidaba ita roi ahum lekhidaba adure ki chanupi chahi nipan ki sunatab lekhidaba lawdo ubada nomai kaptharak bada Sofia lekhidaba adugumba mayama ma khoi gi jiri da chanupa amana achumbe gi damakta justice da tawbuda loima sopa panna sibana ba mayama ma khogre adugi mama mamang da gi su hodana la aba tha trampan sida thokiba thodok mayam sina sakini akhoi bu sum kyang koina sumai thambido sina te koina pambadi tasengna akhoi bu tangdu laita da lehenbiu maikai mari chatpa ya da hanbiu relief camp da leiba se mai mafam da halanbiu haiba demand da ko changjan ba potni masi ago afaba thabak tawgi haiba pota sumaina namdhara gadi hen praja ga leiriba lenga pairiba punama ka yekna bo orakani masi tawida bana phai matung ta badasu akhoi da tawraga su atopa matung ta bada tawbiganu nupila nai bisi je hoji ju chathari haiba khangana nabagi damakta haiba akhoi gi nupilan of the kano se akhoi mayam silaga tawbani mafam se sida akhoi gi manipur dai su ima gi mayagi ima ahum aduga koi thawal gi apun baluki akhoi gi tal dagi su akhoi mioi tare yauro kana program si yaumina raga program si tawbani aduna hoji mayam si akhoi ma thadok tingai aduga akhoi protest in tawni haina akhoi sida leiri pung manga loiro matung da su mayam adum mafam se protest tawgidori nupilan ga sengba saktam adu mafam sida akhoi uchidori ai bo wafam sima aina mayam da haijari